استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبع دينه إلى يوم الدين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وذوي القرآن وجميع المسلمين والمسلمات ثم إلى رئيس الشهاد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد سلمان المدني وسيد الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وسيد الشيخ محمد كسب الأنور بن هدي بن إسماعيل البنجري وسيد الشيخ محمد سلمان عبد الباقي وسيد الشيخ محمد زني بن عبد الغني وسيد الشيخ محمد الشيخ أحمد زوليان بن حجي بن محمد الشيخ أحمد بكر بن حجي بن الدين والشيخ أحمد بستاني بن أسنوي ثم إلى روح المصنف زكي والشيخ أحمد الزهير والشيخ أحمد الرملي والشيخ أحمد أمي شيء لهم الفاتحة حوض من الشيطان الرجيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين والخامس مس الذكر أو الفرج أو حلقة الدبر بباطن الكف وباطن الأصابع من نفسه أي الماس يعني مس الذكر أو الفرج أو حلقة الدبر من نفسه أو غيره. Alhamdulillah, dengan berkat taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala kita kembali dapat bertemu di masjid yang mulia ini. Mari kita sama-sama berniat i'tikaf di dalam ini masjid dengan niat bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah taala. Dan alhamdulillah kita juga diberikan Allah kesehatan, umur yang panjang sehingga kita bisa melaksanakan kewajiban-kewajiban kita, di antaranya sembahyang 5 waktu dan menuntut ilmu agama. Nah, pada pertemuan yang lalu kita membahas tentang hal-hal yang dapat membatalkan wudu. Itu sudah menyebutkan 5 semalam ya. Nah, malam ini kita yang ke-5. Itu sebelumnya 4 sudah disebutkan. Pertama, keluarnya sesuatu daripada salah satu daripada 2 jalan. Yang kedua, tidur yang tidak menetapkan pipi buritnya di lantai. Berarti bila guring selain berduduk nang kada menetapkan pipi burit di lantai itu batal wudu. Nah, yang ketiga semalam hilang akal dengan sebab mabuk, gila ataupun pingsan. Yang keempat yang membatalkan wudu ialah tersentuhnya kulit laki-laki dan perempuan yang bukan mahram yang sudah dewasa. Nah, pada pertemuan malam ini kita membicarakan tentang sesuatu yang membatalkan wudu yang kelima, yaitu masuz zakari awil farji aw halaqatid duburi, menyentuh zakar kemaluan laki-laki, awil farji atau kemaluan perempuan, aw halaqatid duburi atau menyentuh karucut burit. Nah, itu.
karucutnya itu nang batal. Kalau pipi buritnya kada batal. Nah, kalaunya laki-laki tadi, kemaluan laki-laki itu nang batal memegang batangnya. Kalaunya hintalunya kada. Hintalunya ini harus dijelaskannya kalau di sini. Yang pikir ini harus jelas. Hintalunya ada nang 2 kah, ada nang 3 kah? Mahir, tergantung apa aja Guru Bakri, tergantung masing-masing gitu ya. Tergantung hintalu masing-masing. Atau kada batal menyentuh tumbuhnya bulu ari-ari, itu kada batal. Jadi batangnya saja. Bila mencapai dengan masu itu menyentuh dengan telapak tangan. Ini nah. Nang bila kita kan tepakan gini, nah ditikin sedikit. Nah, nang mana nang berikit, nah itulah nang membatalkan bila menyentuh kemaluan. Nah, bilanya dengan belakang ini menyentuhnya kada batal, atau belepik kada batal juga. Pokoknya batal dengan nih telapak tangan perut, telapak tangan atau perut telapak jari. Nang bilanya kita rampitakan gini, nah tasampoknya. Nah, bibatinil kaffi, menyentuhnya dengan perut-perut telapak tangan. Nah, ini disebut perut telapak tangan. Wa batinil asabi'i, dan perut-perut jari. Nah, jari ini ada bisi perutnya juga, artinya nang disampukakan gitu, tersampuk. Iya tak. Min nafsihi, baik menyentuh kemaluan atau dubur tadi daripada dirinya sendiri, ya, artinya mencapai kemaluan seorang, mencapai karucut burit seorang, itu batal wudu. Ay al-masi, orang yang menyentuh, ya, inya menyentuh ampunnya seorang, batal inya surangan. Yakni masa zakari, menyentuh zakar batal, awil farji, atau menyentuh kemaluan zakar tadi kemaluan laki-laki, farji kemaluan perempuan, au halaqatid duburi, atau karucut burit. Min nafsihi, daripada dirinya, au ghairihi, atau menyentuh kemaluan atau karucut burit orang lain, walaupun nang disentuh tadi karucut burit kakanakan, walaupun anak seorang membesuhi bahira, nah itu batal wudu kita nang wudu. Walaupun yang disentuh tadi kemaluan anak kita seorang membesuhinya bakamih atau bahira, nah tagatuk batal. Minal adami, nah menyentuhnya daripada kemaluan tadi, daripada manusia. Jadi nang batal tagatuk kemaluan manusia, baik dirinya atau orang lain. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, dalilnya ialah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, man massa zakarahu wa fi riwayatin farjahu falyatawadda, barang siapa nang menyentuh akan zakarnya, wa fi riwayatin, dan di dalam riwayat yang lain disebutkan hadisnya, man massa farjahu, siapa nang menyentuh kemaluannya, falyatawadda, maka hendaklah ia berwudu, berarti batal wudu. Ini mazhab kita Syafi'i. Ada yang mazhab nang kada batal
juga nang menyentuh kemaluan ini, tapi itu di luar daripada mazhab kita. Nah. Wa iza sabata an-naqdu fi farji nafsihi bil massi fa fi massi farji ghairihi bi tariqil aula. Dan apabila ditetapkan batal itu pada kemaluan dirinya dengan menyentuh, memegang atau menyentuh dengan telapak perut, telapak tangan dan jari, maka papi masih farji ghairi, maka pada menyentuh kemaluan orang lain itu bitarikil aula, dengan jalan yang lebih utama. Artinya kalaunya menyentuh, kan hadis Nabi tadi, siapa yang menyentuh kemaluannya, zakarnya atau farajnya, maka hendaklah berwudu. Amun menjapai yang pun orang ya, nah itu nyatai lebih lagi ya. Pun seorang menjadi japai betal, apalagi menjapai maharam pun orang, nah itu bitarikil aula, anggarannya kiasnya kias aulawiyah, lebih lagi. Tukang sunat ya juga tak gawian menyunat batal juga. Kenapa? Li'annahu abhasu wa aswa'u, karena bahwasanya menjapai ampun orang itu lebih keji dan lebih jahat lagi, lebih lagi. Ampun seorang dia batal, apalagi ampun orang. Nah tapi orang nang dijapai tadi pang batal kada batal. Nya dijapai aja kita geruakan kawan ya kan. Tanyaman sedikit aja pada geru seorang. Nah ini nang manggeruakan batal, amun kada belepik. Cuman sama-sama pada berdosa ya Allah. Sawa'un fi zalika al-kabiru was-saghiru, sama ada pada yang demikian itu, batalnya wudu dengan menyentuh kemaluan tadi, al-kabiru orang yang dewasa, was-saghiru ataupun masih anak-anak. Nah kita tersentuh kemaluan anak-anak walaupun anak seorang. Nah ini berbeda dengan masalah sebelumnya. Kalau lamsun semalam tersentuh kulit, nah itu ada batasannya, kada batal. Pertama bilanya kekanakan halus nang belum dikaping ini kada batal. Tersentuh mahram kada batal semalam ya. Kalau ini baik orangnya halus masih anak kita seorang ya kan, mahram pulang tetap batal bila tersentuh kemaluannya. Wal hayyu orang nang hidup, wal mayyitu atau orang nang mati, nah tersentuh kemaluan orang nang mati juga batal. Wazakarul asal, dan zakar kemaluan laki-laki nang terpotong, diikut buntal misalnya ya kan, carinya buntalnya dapat, ada nang dapatakan buntal soalnya di belah perutnya ada yang terjepai batal tak. Walaupun sudah paget tetap batal. Wal yadus sallau, dan tangan yang tidak berfungsi, satruk, walaupun tangannya ini ada berasa menjapai satruk, nah tapi terjapai betal. Walaupun tangannya ini satruk istilahnya, tapi menjapai pakai ini nah, kemaluannya seorang atau kemaluan orang lain betal. Nah, wal muradu bi batinil kaffi wa batinil asabi'i wa ma yastatiru 'inda intibaqir rahataini ma'a tahamulin yasirin. Dan yang dimaksud dengan perut telapak tangan dan perut jari yaitu ma yastatiru ya, telapak atau jari yang tertutup indan tibaqir rahataini, di ketika
tertutupnya dua rohah telapak tangan, ma'a tahamulin yasirin beserta ditekan sedikit. Nah, ditekan sedikit. Nah, namanya takantuk. Itulah yang disebut batinul kafi wa batinul asabi. Bila tersentuh dengan ini batal. Nah, wa kharaja bizalika, keluar dengan yang demikian itu. Nah, kada termasuk perut telapak tangan dan perut jari ialah huruful kafi, pinggir-pinggir telapak tangan. Nah, pinggir telapak tangan ini tahu di sini. Nah, ini kada termasuk batinul kafi. Nah, karena ketika ditekan kada tekan tuknya. Nah, lawan waru'usul asabi'i, dan ujung-ujung jari. Nah, ujung jari nah kada kena. Nah, berarti kalau tersentuh ujungnya sini kada batal gitu. Tahu dibalik ke ini kada batal juga. Tahu balepik kada batal juga. Wa ma bainahuma, dan antara keduanya. Nah, tahu tepi-tepi jari nih, higa-higanya. Nah, kada batal juga. Jadi supaya kada batal kayak itu nah jepai kada batal tak. Karena kada tersentuh nang perutnya. Nah, jadi mau dikapit gini kada apa-apa. Tapi mun sambil bakameh batal ya. Walaupun kayak ini namotinya ya. Tapi sambil bakameh batal. Wa fa innaha, maka sesungguhnya tepi-tepi telapak tangan dan ujung-ujung jari tadi la tubtilul wudu'a. Nah, tersentuhnya itu tidaklah membatalkan akan wudu. Amma masuz zakari wal farji wa halaqatid duburi minal bahimati fa innahu la yubtilul wudu'a. Adapun menyentuh zakar, kemaluan jantan, wal farji, kemaluan betina, wa halaqati duburi, dan karucut burit, minal bahimati, daripada binatang, sapi misalnya ya, atau kambing ya, fa innahu tagatuk, kemaluannya tidak membatalkan wudu, la yubtilul wudu. Nah, alasannya di dalam itu, di dalam kata-kata fala tubtilul wudu, fala la yubtilul wudu, ai li annahu, karena bahwasanya kemaluan binatang itu la yajibu satru farjiha, karena bahwasanya tidak wajib menutupi kemaluannya. Kada wajib pang kucing tu becawat ya Allah ditutupi auratnya, kada wajib. Karena kada wajib ditutupi, wala yahrumun nazaru ilaiha, kada haram memandang kepada kemaluan binatang. Tapi jangan dikasih aja baca. Nah, illa bisyahwatin, kecuali disertai dengan adanya syahwat. Nah, hanya haram payahrumu, maka hukumnya haram kalau ada syahwat. Kalau kada ada syahwat, kada haram memandang kemaluan binatang tadi. Wan naqdu bimasil farji, dan bermula batal dengan menyentuh kemaluan itu, innama huwa liwujudi sitrihi, hanya saja adalah ya karena ada kewajiban menutupinya. Nah, wa tahrimin nazari ilaihi, dan adanya keharaman memandang kepadanya. Maka kita bila tersentuh batal wudu. Nah, itu permasalahan yang membatalkan wudu. Masuk kita kepada masalah mandi wajib pulang, supaya tahu. Wa furudul ghusli, ghusli bacaannya
Kalau ghasli artinya membasuh atau mencuci. Kalau ghusli mandi. Nah itu ada keterangannya di dalam wa furudul ghusli huwa indal fuqaha. Bermula arti mandi itu bermula mandi itu indal fuqaha. Kalimat ghusli itulah menurut fuqaha in udhifa ila sababin, jika diidafatkan kepada sebab, disandarkan kepada sebab, ka ghuslil jumu'ati, seperti mandi Jumat. Itu ghuslu biidapat kepada Jum'ati, itu ngarannya idapat musabbab ila sabab. Artinya sebab hari Jumat, lalu kita akibatnya sunat mandi. Wal idi sebab hari raya sunat mandi. Sebab junub wajib mandi, sebab haid wajib mandi. Nah itu min idafatil musabbab ila sabab. Nah kalau disandarkan atau diidafatkan kepada sebab, ka ghuslil jumu'ati wal idi wa kaza ghuslul yadaini, fal absahu ad-dhammu, maka nang paling fasih bacaannya itu ad-dhammu, dibaca dengan dhammah, ghuslu. Ini masalah bacaan. Wa in udhifa ila thawbi wa nahwihi, jikalau diidafatkan kepada pakaian, ya kah? Memandai pakaian atau memandai kendaraan, nah itu kada cocok ya Allah membasuh atau mencuci. Nah wa nahwi fal absahu al fathu, maka yang paling fasih bacaannya itu adalah fathah ghaslu thawbi, membasuh pakaian. Wa huwa lughatan isalatul ma'i 'ala syai'i badanan aw ghairahu bi niyatin amla. Nah arti ghuslun menurut bahasa ialah isalatul ma'i, mengalirkan air atas sesuatu. Menurut bahasa, menurut asal bahasa, arti ghuslun itu mengalirkan air atas sesuatu, badanan au ghairahu, baik badan atau selain badan, kendaraan kita termasuk aja. Biniyatin amla, dengan niat atau tidak. Nah tapi ini kada dipakai, itu secara bahasa. Nah lalu menurut syara', menurut agama ada pula ini nang iya yang dibahas. Wa syar'an, menurut syara', menurut agama, arti ghuslun mandi itu ialah sailanul ma'i, mengalirnya air, ala jami'il badani, atas sekalian badan, biniyatin, disertai dengan niat. Itu nangaran mandi. Mandi apa aja, nang ibadah, baik nang wajib ataupun nang sunat. Jadi bisa aja niat itu digabung. Niat mandi itu kalau tabalujur junub hari Jumat pulang, ya kah, dua niatnya, sahaja mandi wajib dan sunat hari Jumat bisa. Kalau hari Jumatnya hari raya pulang, tiga niatnya, sahaja mandi wajib dan mandi sunat hari Jumat dan mandi sunat hari raya. Jadi sekali gawi tiga pahala yang didapat. Satu pahala wajib, dua pahala sunat. Itu boleh. Karena bermasuk-masukan sama aja gawiannya. Wa ammal ghislu, adapun kalau dibaca bikasril ghain ghislu bahwa ismun, maka bermula ia satu nama, lima yusalu bihi, bagi sesuatu yang dibasuh dengannya, min sidrin, daripada cendana, atau kita ini sabun, bisa disebut dengan ghislun, alat atau sabun untuk mencuci, ghislun. Au nahwihi, atau seumpamanya. Orang Bahari itu cendana lah diulah, biasan membasuh, menghilangkan bau atau kuman. Nah, kayak orang mati kan pakai cendana.
Wa furudul ghuslil wajibi, dan bermula rukun-rukun mandi wajib. Jadi mandi wajib itu sebabnya bisa bihaidin, dengan sebab haid, au nifasin atau nifas, au janabatin atau junub, bi khurujil mani, dengan sebab keluarnya mani. Junub itu dua, bisa keluar mani, au dukhuli hasyafatin fi farjin, atau masuknya kepala zakar ke dalam kemaluan perempuan. Itu yang menyebabkan seseorang junub. Nah, kalaunya keluar mani, baik itu dengan memandang atau mahayal atau mengucok saja. Membuat pendukan tuh rancak mengucok hintalo, ya Allah, makanan hintalo aja Pak. Di hari-hari mengucok ya, kira mengucok napa? Sekalinya mengucok hintalo. Dikirimi kuitan hintalo, ya hintalo, ya. Nah, kalaunya masuk hasyafah, kepala zakar itu ke dalam kemaluan, keluar atau kada maninya, wajib juga mandi. Nah, di sini kadada wiladah. Wiladah itu padahal melahirkan itu wajib mandi juga. Tapi bila wiladahnya nang kada bersambung lawan nifas. Nah, imbah melahirkan kadada keluar darah, misalnya bersih. Kada nifas, nah itu wajib mandi bila hendak sembahyang. Karena dihukumkannya junub. Nah, tapi kalaunya bersambung lawan nifas, kada wajib mandi wiladah tadi. Kain aja mahadang itu untung nifas. Di dalam itu, di dalam kata-kata bihaidin, nah, wajib mandi itu dengan sebab haid, maksudnya terputus darah haid, li ayatin, karena ayat. Dalilnya firman Allah Ta'ala, fa'tazilun nisa'a fil mahid, ay utruku wat'an nisa'i waqtal haidi, tinggalkan oleh kalian menjima istri pada ketika haid. Itu dijauhi, disuruh kita. Ada yang mengatakan bila bini itu haid kada boleh melakukan atau bersedap-sedap antara pusat dan lutut, itu ihtiyatnya. Kada boleh. Nah, wajhud dalalati min hazil ayat. Nah, petunjuk daripada ini ayat, ya, yang diambil kesimpulan hukumnya, anal mar'ata, bahwasanya perempuan, istri itu yajibu alaiha, wajib atasnya, tamkinuz zauji, ya, kita tamkin ini mahakuni suami, minal wat'i, daripada dijima. Itu wajib perempuan mahakuni bila laki hendak. Wala yajuzu zalika, dan kada boleh tamkin tadi, mahakuni laki tadi, illa bil ghusli, kecuali dengan mandi. Nah, maka hukumnya mandi tadi jadi wajib. Jadi kewajiban mandi haid itu diambil dari ayat ini, diambil kesimpulan. Nah, wa ma la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Sesuatu nang kada sempurna kewajiban kecuali dengan sesuatu tadi. Nah, kada kawat tamkin mahakuni suami, si istri tadi, untuk dijima kecuali dengan mandi, maka mandi itu hukumnya wajib, karena untuk menunaikan nang wajib. Nah, pertama niat mandi wajib, pertama rukun mandi wajib itu an-niyatu, yaitu berniat di dalam hati.
Ka'ayyan wiya seperti bahwa berniat ia, ka'ayyan wiyal junubu seperti bahwa berniat orang yang junub raf'al janabati sahaja mandi karena mengangkat junub bisa. Wal haidu raf'al haidi, nah perempuan yang haid berniat mandi untuk mengangkat haid. Wan nufasa'u raf'an nifasi, orang yang nipas, perempuan yang nipas berniat mandinya itu mengangkat nifas. Au yanwiya kullun, atau berniat oleh masing-masing baik yang junub, yang haid ataupun yang nifas, istibahatus shalah wa itul gusta istibahatus shalah, sahaja mandi untuk membolehkan sembahyang. Au nahwiha, atau seumpamanya, seumpama sembahyang tawaf misalnya, ya kan, atau membaca Quran kan, karena orang haid, orang junub, orang nifas kada boleh membaca Quran. Jadi niatnya sahaja mandi untuk membolehkan membaca Quran, nah itu boleh juga sahaja mandinya. Mimma yaftaqiru ila ghuslin, atau seumpamanya daripada niat-niat yang berhajat kepada mandi, daripada pekerjaan yang berhajat kepada mandi. Au ada ifardul ghusli, atau inya berniat ada menunaikan kewajiban mandi. Au ada al-ghusli, atau inya berniat menunaikan mandi. Nah, sahajaku menunaikan mandi cukup. Atau nang kita biasa nawaitu ghusl wajibah fardhan lillahi ta'ala, sahaja aku mandi wajib fardu atas kukulan ta'ala, ya sudah. Nah, di dalam kata-kata al-mani itu ada summiya bidzalika, dinamai dengan mani li'annahu yamni ay yasubbu, tumpah. Yuqalu amna wa mana mukhaffafan kada bertasydid, wa manna musaqqalan. Wa yu'raful maniyu, dan dikenal mani itu keluarnya bitadaffuqin, dengan mencurat ya kita, atau memancar bahasa bahasa itu. Au lazzatin, atau merasa lezat nyaman. Au rihin ajinin, atau baunya itu bau adunan tepung, adunan kayak apa aja kan bau adunan tuh ya kan, isok bola limping dulu. Nah pigalapung bebenyok lah baunya mahong-mahong, atau bau mayang kurma ya, di dalam sabilal itu hal kaunihi ratban, keadaan hal keadaannya itu masih basah. Kalau basah baunya kayak itu. Au bayadi baidin, atau putih telur hal kaunihi jaffan, hal keadaannya sudah kering. Bila sudah kering baunya itu kayak putih telur. Itu dari segi bau. Nah, walita'lama anna khurujal mani mujibun lil ghusli sawa'un kana bidukhuli hasyafatin am la, dan hendaknya diketahui bahwasanya keluarnya mani itu mewajibkan mandi. Sawa'un kana bidukhuli hasyafatin amla, sama ada dengan masuk hasyafah amla atau tidak. Walau kana ala launid dami, walaupun adalah mani tadi atas warna darah, warna darah habang. Wa illam yaltazza bihi, sekalipun tidak merasa lezat, merasa nyaman ia dengannya. Ka'an kharaja, seperti keluar baqi manihi, sisa maninya ba'da ghusli, sesudah mandi ada keluar sisanya. Nah makanya mbah junub itu bakamih
langsung dikamihakan supaya mani-mani yang tertinggal di dalam batangnya tadi umpat keluar sebelum mandi. Nah, kalau imbah mandi keluar pulang sisanya yang di dalam batangnya tadi, nah wajib pulang mandi. Nah, walau syakka, jikalau ragu-ragu seseorang fi kaunil khariji maniyan aula, pada keadaan yang keluar nih manikah lainkah, bingung nih, misalnya tamimpi basah, kadi ingat napa-napa ada timbul basah salawar misalnya, tapi kadi ingat lagi merasa nyaman kadeda, misalnya baunya lain antara mani lawan kamih misalnya atau lawan mazi bisa. Nah, kalaunya seseorang ragu-ragu, nah, pada keadaan yang keluar itu mani atau bukan, falahu ikhtiyaru ayyihi masya'a, maka boleh baginya memilih apa jua dari keduanya sya'a yang ia kehendaki. Hendaknya memilih mani, wajib mandi. Kalau ia memilih bukan mani, misalnya mazi atau kamih, nah maka wajib dibasuh, wudu. Nah, wa ya'malu bi muqtadahu, dan mengamalkan ia dengan tuntutannya. Artinya kalau ia mengambil mani wajib mandi, kalau ia mengambil bukan mani, kamih atau mazi, maka wajib dibasuh dan wajib wudu. Nah, walahur ruju'u, dan boleh baginya ar-ruju'u meralat. Ada jadi tadi asalnya misalnya mengambil mazi, lalu dibasuhnya aja, lalu wudu, sembahyang subuh, sekali jam 8 itihi pulang biasa salawar tadi, sakuman ini aja, kada jadi mazi tadi, kada jadi. Nah, bolehnya meralat keputusannya yang terdahulu, amma ikhtarahu, daripada apa yang ia telah pilih akan dia, ilal akhar, kepada yang lain, wala yu'idu ma fa'alahu, dan tidak mengembali ia akan apa yang ia perbuat akan dia bil awali, dengan pertama. Maka tadi sudah sembahyang subuh, kada mandi katanya tadinya karena memilih mazi. Ini kalau ragu-ragu, kalau yakin tuh lain pulang, nyata wajib mandi, sudah yakin mandi. Nah, ini ragu-ragu apakah mani atau mazi, nya boleh memilih antara dua itu. Kalau ia memilih mani wajib mandi, kalau memilih mazi wajib dibasuh, wudu, sembahyang. Nah, misalnya diambilnya mazi dahulu, pamulaan dipilihnya mazi, lalu ia basuh, lalu wudu, lalu sembahyang kada mandi, sembahyang subuh. Jam 8 diperiksa pulang, bisa mandi. Nah, berubah pikiran. Nah, maka wajib inya mandi biasa, mandi wajib. Nah, dan inya kada wajib mengulang apa yang sudah ia perbuat. Sembahyang subuh tadi bang, dengan wudu tadi itu kada perlu diulang, kada perlu diulang. Nah, artinya sah aja sudah yang terdahulu. Nah, lalu penjelasannya, walau ikhtara kaunahu maniyan, jikalau memilih seseorang keadaan yang ragu akan tadi mani, faghtasala, maka mandi ia, mandi. Tsumma ikhtara ba'da zalika kaunahu wadiyan, kemudian memilih ia sesudah yang demikian itu keadaannya itu wadi. Nah, lain iwak lagi. Wadi ini apa, sesuatu yang keluar juga, tapi biasanya karena membawa barang barat, angkatan itu bisa keluar wadi ini. Kalau mazi itu bisa karena tingginya syahwat, tinggi syahwat tapi belum di puncaknya lagi, nah itu bisa keluar mazi. In akasal hukmu, maka terbaliklah hukumnya, min hina izin, dari ketika itu, payagsiluhu, makanya membasuh akan dia,
Nah, sesudahnya memilih wadi tadi, makanya membasuh kemaluannya, wala yu'idu ma sallahu, dan tidak mengulang ia apa yang ia telah salat akan dia. Wa kaza law ikhtara ibtidaan kaunahu wadiyan. Begitu juga jikalau ia memilih pemulaan keadaan yang ia ragukan tadi wadi atau mazi. Faghasalahu, maka membasuh ia akan dia, wa tawaddu'a, dan berwudu ia, wa shalla, dan sembahyang ia muddatan beberapa satu masa. Tsumma ikhtara kaunahu maniyan, kemudian memilih ia keadaan yang ia ragu akan tadi maniyan, mani pulang, imbah ragu-ragu, imbahnya ambil keputusan mazi, sembahyang basuh wudu sembahyang, lalu imbah itu nya ambil keputusan mani pulang, maka wajibal ghuslu, wajib mandi, wala tajibu i'adatus shalah, dan tidak wajibnya mengulang sembahyang. Wal ihtiyat yang baapiknya mura'atuhuma ma'an, memelihara keduanya sekaligus. Jadi basuh kemaluan, lalu mandi wajib, lalu berwudu, nah itu sudah paling selamat dah. Paling kepada kita ni banyu sing banyakan nyaman aja mandi. Nah, bercabur di belakang rumah kan ya, ya jadi juga. Lagi musim banjir tadi, gugur pada ranjang mandi, ya Allah. Dalam rumah kolam renangnya. Nah, wa yajibu qarnun niyati bi awwali mausulin minal badani, dan wajib menyertakan niat dengan mula-mula yang dibasuh daripada badan. Wa isalul ma'i, ini rukun yang kedua. Jadi rukun mandi wajib itu dua aja. Pertama niat, kedua menyampaikan air ke seluruh badan. InsyaAllah minggu depan yang akan datang sambungannya. Mudah-mudahan kita panjang umur, sehat badan, dapat kembali menuntut ilmu agama. Mungkin sampai di sini yang dapat kita sampaikan. Nah, untuk pertanyaan minggu tadi, kalaunya anggota yang terpotong ya, tangan misalnya sentuh batal kada. Nah, itu hukumnya kada batal. Terus untuk kalaunya zakar tadi kemaluan disentuh batal bila terpotong. Tapi kalau tangan atau batis itu kalau terpotong kita japai kada batal. Nah di dalam sabilal itu makanya kalaunya perempuan itu terbelah dua, mulai pusat di tengah pusat belah dua, itu anggota nang mana aja kita japai kada batal. Nah kalaunya anggota nang tabanyak ya, misalnya belahnya di parut sini parut, maka anggota nang mulai parut ke bawah itu nang putus itu kita japai batal. Anggota nang lebih sedikit putusnya itu kada batal. Nah itu menurut Ibnu Hajar Al-Haytami. Kalau menurut Syekh Ramli, anggota nang terbanyak tadi nang putus tadi itu kada batal kecuali masih disambat bibinian. Nah kalau masih disebut bibinian, tangan bibinian misalnya tangannya, maka masih batal menurut Syekh Ramli. Itu jadi tafsir. Kalau tangannya aja nang putus, batisnya aja itu kada batal. Tagetok kulit bibinian tadi. Nah mungkin ada yang disampaikan pengumuman masalah apa? Masalah kumpulan. Masalah kumpulan. Ada kan yang disampaikan? Ada. Ya insyaallah minggu yang akan datang semuanya. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل الأرزاق إخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم استر عيوبنا وعيوب المعلمين عنا ولا تزال بركات علومهم عنا. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.